hanya memikirkan satu peraturan penting. Kenapa kau lakukan hari ini kalau kau bisa melakukannya besok? Few moments later. Kak, selamat menyaksikan ya. Iya. Selamat buat efektif. Konnichiwa Sensei. Baiklah, di sini kami akan memperhatikan video telenursing dengan materi mengajarkan pasien batuk efektif dengan 3 cara. Selamat menyaksikan. Masuk pada tahap yang pertama, yaitu batuk menggunakan lengan bagian dalam. Jika terasa ada daka ataupun sekret yang bertahan di tenggorokan, kita bisa menggunakan cara ini, yaitu yang pertama, tarik nafas dalam, lalu buang melalui mulut seperti bersiul. Lakukan sebanyak 3 kali. Tetapi pada cara yang ketiga, kita tarik nafas dalam, lalu batukan ke dalam tangan bagian dalam. Jika ada sekret yang keluar, kita bisa mengambil foam tempat sekutu, lalu membuang sekret ke dalamnya. Setelah itu, jika di rumah tidak ada foam tempat sekutu, kita bisa menggunakan cangkir aluminium yang bertutup atau apapun yang bertutup, dan setelah itu kita bersihkan agar dapat digunakan kembali. Dengan langkah yang pertama, jika kita merasakan ada dahak yang tertahan di dalam tenggorokan, kita bisa membatukannya ke dalam tisu. Yang pertama, kita ambil tisu lalu memegangnya menggunakan telapak tangan seperti ini. Tapi yang pertama kita harus tarik nafas dalam dulu ya, seperti kita menarik nafas menggunakan hidung dan menahannya sekitar 2 detik lalu membuangnya melalui mulut seperti bersiul, seperti ini. Setelah itu, kita batukkan ke dalam tisu. Lalu kita tutup, kita lipat, lalu kita buang ke dalam tempat sampah. Tetapi jika dahak yang ada dalam tenggorokan kita terlalu banyak, kita bisa menggunakan foam, lalu membuang dahaknya ke dalam foam. Baik, langkah ketiga yaitu dengan menggunakan sapu tangan. Sama dengan langkah yang pertama dan kedua, kita harus tarik nafas melalui hidung dan mengeluarkannya melalui mulut seperti bersiul, dan batukkan ke dalam sapu tangan seperti ini. Setelah dibatukkan, kita lipat sapu tangan dan kita cuci dan sterilkan kembali agar bisa digunakan kembali. Dan jika dahak kita terlalu banyak, kita bisa menggunakan foam yang bertutup. Setelah dibatukkan, kita tutup kembali supaya virusnya tidak menyebar kemana-mana. Setelah itu, kita bersihkan foamnya agar bisa dipakai kembali. Selanjutnya, pada pasien postoperasi bisa juga menggunakan teknik batuk efektif menggunakan bantal, di mana bantal bisa diletakkan di area postoperasi dan sedikit ditekan lalu menarik nafas, lalu dibatukan secara perlahan. Seperti ini. Contohnya area postoperasinya di perut, lalu bantal diletakkan di bagian perut, lalu sedikit ditekan, kemudian tarik nafas, lalu membatukannya secara perlahan. Sekian hasil dari video kami, semoga dapat bermanfaat. Terima kasih.